Szczęśliwe te rodziny napawały tkliwością swych dusz wszystko, co je otaczało. Dały najsłodsze imiona, najobojętniejszym na pozór przedmiotom. Krąg pomarańczy, bananów i dzikich róż, zasadzonych dookoła trawnika, na którym Paweł i Virginia tańczyli niekiedy, nazywał się Zgodą. Stare drzewo, w cieniu którego pani Delaturi i Małgorzata opowiedziały sobie swe nieszczęścia, zwało się Otarte Łzy. Imiona Bretanii i Normandii dano skrawkom ziemi, gdzie zasiali zboże groszek i jagody. Domingo i Maria, pragnąc za przykładem państwa przypomnieć sobie miejsca swego urodzenia w Afryce, nazwali mianem Angola i Fulpuent, dwie okolice, gdzie rosła trawa, z której sporządzali koszyki gdzie zasadzili tykwę. Tak za pomocą produktów swoich stref. Wskrzeszały te rodziny wygnańców słodkie obrazy kraju i koiły tęsknotę za nim na obcej ziemi. Ach, patrzałem na to, jak dzięki nim ożywiały się tysiącem uroczych nazw drzewa, źródła skały tego obecnie tak zdziczałego miejsca, na którym dziś, jak na polach Grecji, zostały jedynie ruiny i wzruszające miana. Ale z wszystkich miejsc, jakie zamykała ta kotlina, nie było milszego nadto, które nazywano spoczynkiem Wirginii. U stóp odkrycia przyjaźni znajduje się kotlinka, z której wypływa źródło tworzące zaraz z początku swego biegu małą sadzawkę wśród łąki porosłej miękką trawą. Kiedy Małgorzata wydała Pawła na świat, ofiarowałem jej w podarku indyjski kokos, który mnie znowuż darowano w przódy. Małgorzata zasadziła owoc nad sadzawką, iżby drzewo, które wyda ten owoc, stało się kiedyś pamiątką narodzin syna. Pani De La Tour za jej przykładem i z podobną myślą zasadziła znowuż inne, tuż po urodzeniu Wirginii. Z tych dwóch owoców wzeszły dwa kokosy, które tworzyły całe archiwum obu rodzin. Jeden zwał się drzewem Pawła, Drugi wirginii. Rosły oba równolegle z wzrastaniem swych państwa, nierówne nieco wysokością, ale po upływie dwunastu lat przewyższające wysokość obu hatek. Już zaplatały z sobą wierzchołki i zwieszały młode grona kokosów nad sadzawką i źródełkiem. Z wyjątkiem tych dwóch szczepionek zostawiono to zagłębienie w skalę tak, jak natura je stworzyła. Na brunatnych i wilgotnych zboczach błyszczały w zielonych i czarnych gwiazdach rozłożyste kapilory, bujały na wolę wiatrów pęki stogonowca, zawieszone niby długie zielone wstążki nakrapiane purpurą. W pobliżu rosły kępki barwinka, którego kwiaty tak przypominają czerwoną lewkonię oraz pieprz, którego krwawe strąki żywsze są od koralu. Opodal zioła balsamu o listkach w kształcie serca i wasiłek o zapachu lewkonii wydawały najsłodsze zapachy. Z urwiska zwisały liany, podobne do bujających draperii, tworząc na skalistych ścianach bogate opony zieleni. Ptaki morskie, znęcone tym spokojnym ustroniem, przybywały tam na nocleg. O zachodzie słońca widywało się... Korbigosy i jaskółki morskie, wysoko zaś w powietrzu czarną fregatę wraz z białym podwzwrotnikowym ptactwem, które opuszczało wraz z gwiazdą dnia puste przestworza indyjskiego oceanu. Virginia lubiła odpoczywać nad brzegami tego źródełka strojnego wspaniałym i dzikim przepychem. Często przychodziła prać bieliznę w cieniu dwóch kokosów. Niekiedy pędziła tam kozy na paszę, podczas gdy przyrządzała ser z ich mleka, lubiła się przyglądać jak szczypią kapilory na stromych zboczach, jak wiszą w powietrzu wsparte na gzymsie urwiska niby na piedestale. Paweł widząc, iż Virginia upodobała sobie to miejsce, naznosił doń z sąsiedniego lasu gniazd wszelakiego ptactwa. Stare ptaki pośpieszyły wnet za młodymi i zagospodarowały się w nowej kolonii. Virginia sypała im od czasu do czasu ryż, kukurydzę i proso. Z chwilą, gdy się pojawiła, szpaki, zięby bengalskie, szczebioczące tak słodko, kardynały o piórach koloru płomienia opuszczały zarośla. Zielone jak szmaragd, papugi sfruwały z sąsiednich palm. Kuropatwy przybiegały wśród traw. Wszystko cisnęło się bezładnie, niby kury do jej stóp. Paweł wraz z siostrą rozbawieni przyglądali się z zachwytem ich łakomstwu i graszkom i miłostką. Tak, lube dziadki, spędzaliście w niewinności pierwsze dni, zaprawiając się do dobrych uczynków. Ileż razy w tym miejscu, tuląc was, matki, błogosławiły niebo za pociechę, jaką gotujecie ich starości, i za to, iż patrzą, jak wstępujecie w życie pod tak szczęśliwą wróżbą. Ileż razy w cieniu tych skał dzieliłem wraz z nimi wasze sielskie posiłki, których nie opłacało życiem żadne zwierzę. Tykwy, pełne mleka, świeże jajka, ryżowe ciastka na liściach bananu koszyki pełne ziemniaków, mank, pomarańcz, granatów, bananów, daktyli, ananasów, oto były wasze potrawy zdrowe, barwne i soczyste. Skoro wieczór zapadł, wieczerzali przy blasku lampy. Następnie Pani Delatour lub Małgorzata opowiadały jakąś historię o podróżnych zbłąkanych w nocy w zaludnionych rabusiami lasach Europy lub o rozbiciu statku rzuconego burzą na skały bezludnej wyspy. Pod wpływem tych opowiadań tkliwe dusze dzieci rozpłomieniały się. Błagały niebios, aby im pozwoliły kiedy przyjść z pomocą takim nieszczęśliwym. Wreszcie obie rodziny udawały się na spoczynek z niecierpliwością ujrzenia się znowu na zajutrz. Niekiedy usypiały przy szmerze deszczu, który strumieniami lał się na dach, lub wśród szumu wiatrów przynoszących odległy pomruk fal rozbijających się na brzegu. Błogosławiły niebo za spokój, którego zażywały, a którego świadomość wzmagała się poczuciem odległego niebezpieczeństwa. Od czasu do czasu pani Delatour czytała gromadce jakąś wzruszającą opowieść ze Starego lub Nowego Testamentu. Niewiele rozumowali nad tymi świętymi księgami. Cała ich teologia tkwiła w uczuciu, jak teologia natury. Moralność zaś, była cała w czynie, jak moralność Ewangelii. Nie mieli szczególnych dni poświęconych uciechom, innych znowuż smutkowi. Każdy dzień był dla nich świętem, a wszystko co ich otaczało boską świątynią, w której bez ustanku podziwiali rozum nieskończony, wszechmocny i życzliwy ludziom. To uczucie zaufania w najwyższą potęgę stawało się im pociechą za przyszłość, źródłem hartu na chwilę obecną i nadziei na przyszłość. Oto w jaki sposób te kobiety zmuszone przez nieszczęścia schronić się na łono natury, rozwinęły w sobie samych i w dzieciach uczucia, jakie zsyła natura, aby nam nie pozwolić popaść w nieszczęścia.